السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بجميع متتبعي قناة محمد الفيلالي. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله سنصحح هذا التمرين الخاص بالامتحان أو الفرض المحروس الثاني الدورة الأولى. إذا هذا التمرين فهو مخصص للصخور الصهرية c'est-à-dire les roches magmatiques. On va lire l'exercice. Donc le document 1 عندنا le document 1 الوثيقة راه هي عندكم الصورة. représente l'observation microscopique يعني كتمثلنا واحد الملاحظة مجهرية ديال لا مانس ديال واحد الصفيحة دقيقة دين غوش ماغماتيك فولكانيك ديال واحد الصخرة وديال واحد الصخرة صهارية بركانية كي سابيل لو بازالت سميتها البازالت. Donc la première question, nommer les éléments numérotés sur le document. Donc dans le document, on a des numéros de 1 jusqu'à 4. On va donner à chaque élément le nom convenable. Donc عندنا الارقام واحد وجوج وثلاثة وربعة. دونك رقم واحد يعني ديك الارقام من واحد وثلاثة وربعة هادو عبارة عن بيلاورات سون دي كريستون. حنا كنعرفوا ان صخرة البازالت فيها ثلاثة ديال لي كريستون برانسيبال، فيها لوليفين والبيروكسين والفيلدسبات. لوليفين اللون ديالها اخضر، الاوليفين اللون ديالها اخضر، البيروكسين اللون ديالها اسود. Donc le numéro 1 c'est l'olivine, 2 c'est la pâte vitreuse هي واحد العجينة الزجاجية اللي باللون الأسود، وعندنا 3 c'est le peroxyne et 4 ce sont des cristaux de petite taille, ce sont des microlithes qui s'appellent le feldspath. Ça y est. Donc ça nous avons voir, vous avez déjà voir dans le cours. Ça y est. La deuxième question, déterminer la composition minéralogique de cette roche. يعني حدد المكونات المعدنيه دو سيت روش. مناش كتكون هاد لا روش؟ كتكون دي مينيرو او بيان دي كريستون اللي هما عندنا دي كريستون دو غران تاي اللي هما لوليفين والبيروكسين يعني رقم واحد ورقم ثلاثة، وعندنا دي مينيرو دو بوتيت تاي اللي هو لو فيلدسبات. صحيح. 3 قالك سيدي conclure les types de refroidissement subis par cette roche lors de sa formation. قال لك اودي استنتج المراحل ديال التبريد اللي خضعت لها هاد الصخره باش تكون. يعني ان هاد الصخره هادي مناش كتكون من دي كريستون دو غرون تاي، كتكون من دي كريستون دو بوتيت تاي، وكتكون من لاباط فيتروس. دو 3 زيليمون. دونك مهما انها كتكون من ثلاثه ديال العناصر يعني 3 زيليمون. دونك بور سا فورماسيون il est subi de 3 étapes يعني خضعت لثلاثه ديال المراحل باش تكون. التبريد لو غوفرواديسمون هو التبريد. ثلاثه المراحل ديال التبريد. الاولى لو غوفرواديسمون لونت يعني التبريد البطيء كيعطينا دي غران كريستو اللي هما لوليفين والبيروكسيد. وعندنا لو غوفرواديسمون موين، لو غوفرواديسمون موين كي دون دي ميكروليت دي كريستون دو بيتيت تاي. وعندنا لو غوفرواديسمون رابيد كي دون لا بات فيتروس. Ça y est. Déterminer sa structure, justifier la réponse. Donc la structure de cette roche, elle est microlytique car on a la présence de la pâte vitreuse. Ça y est. Donc c'est très simple, c'est un exercice qui est très facile mais avec concentration. Ça y est. Donc voici les réponses devant vous. Donc pour la première question, nommer les éléments numérotés sur le document 1. Donc 1, le numéro 1 c'est l'olivine qui prend la couleur verte. On a 2, c'est la pâte vitreuse. C'est une matière non cristallisée. Ça y est. 3, c'est le peroxyne. C'est un cristal de grande taille de couleur noire. Ça y est. Et 4, c'est le feldspath. Donc le feldspath, c'est un cristal de petite taille. Ça y est. 2. La question 2. Déterminer la composition minéralogique de cette roche. دونك اعطي او حدد المكونات المعدنيه لهذه الصخره ديال البازالت. دونك cette roche elle est constituée des minéraux de grande taille
comme l'olivine et pyroxène. Et on a des minéraux de petite taille, comme le feldspath. Ça y est? La troisième question. Conclure les types de refroidissement subis par cette roche lors de sa formation. استنتج مراحل التبريد التي خضعت لها هذه الصخرة خلال تكونها. Donc cette roche est subie de 3 étapes de refroidissement lors de sa formation. يعني أن هذه الصخرة خضعت ل3 مراحل من التبريد. On a le refroidissement lent, يعني التبريد البطيء qui donne des cristaux de grande taille comme l'olivine et pyroxène. يعني التبريد البطيء كيعطينا واحد البلورات كبيرة القد comme l'olivine ou le pyroxène. On a aussi la deuxième étape, c'est le refroidissement moyen qui donne des petits cristaux comme le feldspath. Ou bien on l'appelle aussi, ce sont des microlithes de feldspath. Ça fait يعني التبريد المتوسط اللي كيعطينا واحد البلورات صغيرة القد بحال الفلدسبات. Et on a le refroidissement rapide qui donne la pâte vitreuse. وعندنا التبريد السريع qui donne la pâte vitreuse اللي كيعطينا العجينة الزجاجية. La dernière question, déterminer sa structure en justifiant la réponse. Donc la structure de cette roche de basalte est microlithique car elle est constituée de la pâte vitreuse, ou bien car il y a la présence de la pâte vitreuse, ou bien car il y a la présence des microlithes de feldspath. Ça y est? Donc c'est très simple. عقل على التمرين مزيان، عقل عليه مزيان. راه اي لام ممكن تحط لك اي صوره، اي دوكيمون. حنا عندنا الدوكيمون خدينا على البازالت، اي دوكيمون واحده اخرى راه نفس العناصر. كنشوفوا المكونات المعدنيه، الا كانت عندنا لاباط فيتروز كنذكروا ديما لا ستركتور كتكون ميكروليتيك. الا ما كانتش فيها لاباط فيتروز سولمون دي كريستون دو غران تاي، اون دي كو لا ستركتور اي غروني، يعني محببه. صايي. Donc je termine cette vidéo. À la prochaine vidéo, Inch'Allah. J'espère une bonne continuation. Merci et n'oubliez pas de partager cette vidéo.